Hola chicos, ¿cómo están? Bueno, acá estoy en un nuevo video, pero como están viendo, sí, primero, no sé si pedir perdón, pero bueno, porque cambié de cámara, tengo como una cámara profesional, no sé, algo por el estilo, pero bueno. Lo que sí, se ve que la grabación o algo de esta cámara es como chico, porque yo cuando estoy editando el video se ven dos franjas negras al costado del video, cosa que no me gusta, pero bueno, es la cámara que tengo, y bueno. Bueno, ahora sí, saliendo de eso, estamos en un nuevo video, pero va a ser bastante diferente a lo que yo hago. Entonces así, yo voy a estar escuchando un efecto de sonido, que se llama efecto de sonido 3D. Pero primero que nada les pido que para este video tengan los auriculares puestos. Bueno, yo los tengo acá, ahora me los voy a poner. Pero bueno, sí, pónganse auriculares porque si no el efecto no va a hacer nada, no se va a notar. No es lo mismo con auriculares y sin auriculares. Bueno, este efecto de sonido es un efecto de sonido en 3D de terror, o sea, cosa que... O sea, amo el terror, pero al mismo tiempo es como que no, ¿entienden? Y bueno gente, va a arrancar el video, el efecto de sonido. Por favor, los auriculares puestos ya. Los que están acostumbrados a escuchar videos con auriculares, genial. Bueno, antes de que empiece, sí. Creo que lo va a decir el video, creo que lo dice el video. No lo escuché el efecto de sonido, pero tienen que cerrar los ojos durante todo el video. En el lugar que ustedes estén, tiene que estar todo en silencio, ni un sonido solo, ni un solo sonido. Y bueno, porque así el efecto parece más realista, más... Bueno, yo tengo el computador, la computadora acá enfrente, mirá, la tengo. Bueno, esperen un poquito antes de empezar. Mis auriculares no son inalámbricos con la computadora, frente a la computadora. Bueno, tengo que usar estos. Así que bueno, era mejor con los otros, pero bueno, yo les quería decir eso porque capaz que decían, no, se sacó los auriculares. ¡Ah! Bueno, sí, voy a usar estos. Cierro los ojos. Ven, oye, despiértate, ven, ¿dónde estás? Loco. No vengas. Despierta. Oye, ¿qué te pasa? Despierta. ¿Estás bien? ¿Estás bien? Despiértate. ¿Estás bien?
Ven. Ven, despierta. Mami, mamá, mami, ¿Terminó? Por Dios, chicos, quedé en... No sé cómo explicar esto. Mira, yo soy muy cagón, pero muy cagón para estas cosas de pruebas de terror, probar videos de terror, soy muy cagón, pero bueno, es para ustedes, para que se diviertan, para que disfruten un poco de mi canal. Y creo que hace tiempo que no los veía, que no hacía videos. Pero por favor dale like si el video estuvo muy bueno. Y si te asustaste, bueno, si no te asustaste, por favor dale like igual, porque yo creo que el video está muy bueno, aparte mía. También suscríbete si nunca viste un video mío, y si esta es la primera vez, bueno, puedes visitar mi canal, ver todos mis videos. Si te gustan los videos, suscríbete más. Otra cosa que también pido que hagan mucho es compartir este video en todas sus redes sociales, para que este canal siga avanzando, para que lo vea mucha más gente, para que me vaya bien a mí y que ustedes puedan disfrutar más de mis videos. Bueno, no te olvides de seguirme en mi Instagram, que te lo dejo acá abajo en la pantalla. Tampoco te olvides de seguirme en Snapchat. Les voy a decir algo, no me andan las caritas, los efectos de la carita. No me andan por versión de Android o no sé qué mierda, pero bueno. Tranquilo, si no te andan las caritas, seguime igual. Descargatelo, seguime. Es eso. Y bueno gente, nada más que eso, espero que les haya gustado el video. Chao.